Sekretáriu Estadu Arte no Kultura asina akordu kooperasaun ho Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Institutu Públiku, atu halo mapamentu ba indústria kriativa kultura iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, liuhusi Diretór Jerál Arte no Kultura, Gil Paulino dos Santos Oliveira, asina akordu kooperasaun ho Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Institutu Públiku, atu halo mapamentu ba indústria kriativa kulturais, hodi rejistu dadus iha baze de dadus Institutu Nasionál Kultura no Turizmu nian. Programa mapamentu ne'e apoiu finanseiru husi UNESCO, hamutuk 30.000, hafoin asina akordu iha Kompleksu CNC, Balide, tersa-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e. Diretór Jerál, Gil Paulino dos Santos Oliveira informa, akordu ne'e importante tebes, tanba sei estabelese servisu hamutuk entre Sekretáriu Estadu Arte no Kultura no Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Institutu Públiku. MoU ida-ne'e atu estabelese servisu, kooperasaun servisu hamutuk entre arte i kultura ho Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste nian. Objetivu prinsipál mak ne'e atu halo mapamentu ba iha ita-nia indústria kriativas kulturais, para nune'e ita bele rejistu mós iha baze de dadus, para nune'e ita bele hatene katak oinsá ita-nia indústria kriativas kulturais, indústria kriativas kulturais ne'e, nia kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu iha nasaun Timor-Leste, liuliu iha setór kulturál nian. Ne'e importante. Prontu, depois de ita hala'o tiha mapamentu kulturál, ida-ne'e mak faze mapamentu. Husi mapamentu kulturál ne'e, bele ekipa tékniku identifika prioridade husi parte indústria kriativas kulturais, inklui mós ba iha ita-nia sítius, fatin istóriku sira ne'ebé iha pertinente tebes bele fó benefísiu ba Estadu. Ida-ne'e maka hanesan, mas husi rezultadu mapamentu ne'e ita bele identifika katak ida-ne'ebé mak ita sai hanesan eskala prioridade atu halo dezenvolvimentu para nune'e setór ne'e bele fó mós kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu iha nasaun Timor-Leste, liuliu iha partes arte kultura. Ne'ebé agradese tebes ba kooperasaun no inisiativa ne'ebé ke disponibilidade husi parte Prezidente instituisaun Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste nian, ne'ebé hakarak atu koopera ho arte kultura ba hala'o servisu ida-ne'e. I além de ne'e, agradese tebes mós ba iha parseiru UNESCO Timor-Leste, ne'ebé suporta nafatin arte kultura, lori buka mekanizmu oinsá atu ba dezenvolve ita-nia setór indústria kriativa kulturál iha Timor-Leste. Boa noite. Iha fatin hanesan, Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Institutu Públiku, Elias dos Santos Ferreira, konsidera akordu refere importante tebes atu instituisaun ida-idak bele hatene nia servisu. Nia hatete ami asina akordu. Akordu ne'e importante para ita bele hatene knaar ida-idak ne'e saida, sira-nia responsabilidade saida, ita-nia responsabilidade saida, no mós UNESCO apoia área saida. Entaun importante liu maka ita ko'alia estatístika kulturál, ko'alia estatístika kulturál, ko'alia kedas ba dadus. Hanesan ohin ha'u-nia diskursu hatete katak dadus kontribuisaun husi kultura menus tebes GDP ne'e. Entaun ne'e presiza importante, tanba ne'e ohin ita sei halo pilotu ba munisípiu rua, Baucau di halo pilotu ona, berarti ita iha kontinuasaun. Portantu, estatístika ne'e laran ba haree metodolojia ne'e la'o, sensu, survei ne'e la'o oinsá, ninia kuestionáriu ne'e la'o oinsá. Karik iha pergunta balu, iha ona peskiza balu karik, oinsá ita bele aliña hamutuk ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e importante para ba oin ne'e, ita sempre kontinuasaun servisu hamutuk. Ida-ne'e maka ami responsabilidade estatístika nian mak sei servisu hamutuk ho ekspertus UNESCO, hodi haree analiza prosesu dadus. Portantu, ikus ne'e ita tenke publika, publika para ita hatene katak ita-nia be dadus ne'e, ne'e lala'ok, estatístika kulturál lala'ok menus. Se karik sei menus, ita bele aumenta, tanba tenke hahú ne'e. Se ita ko'alia de'it, ita tenke hahú, mak sei iha frakeza sira-ne'e, ita bele adia. Pilotu ne'e katak ita tes ne'e, portantu, firma pilotu ne'e berarti ita bá ona iha realidade ne'ebé mak iha, ita hakarak bá três munisípius inklui rua ka, ita munisípiu foti rua ka, depende mós ba. Tanba ne'e mak iha inísiu ne'e UNESCO apoiu, tanba ne'e ba oin ita bele governu mós tau osan para ita-nia parte kontinua, ita hakarak tinan rua dala dala, tinan tolu dala dala, periódika hakarak tinan-tinan, tanba iha Timor ne'e ita-nia, sabe, prosesu ida-ne'e lalais ne'e, às vezes ita halo tinan-tinan, ba mak hanesan nafatin de'it. ne'ebé aumenta tékniku sira haree tiha, ou workshop ida-ne'e, depois ita halo tiha kuestionáriu ne'e, fila fali mai ita halo diskusaun, karik balu aumenta, ita bele aumenta, balu ita masih langsung, ita bá karik ita husu ne'e persentajen mais zero ne'e, ita lalika atu ita bá, depois analiza sai mais zero. Jadi, maun ida-ne'e mak ha'u hakarak responde ba Sekretáriu Ezekutivu UNESCO nian, no mós ami komitmentu para atu bele solusiona ba. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.